Alun tibo warga, Pak. Saba. Nyo bitu. Kito tu sabagai pamimpin ko, kok dapek mambarikan bantuan tu kok dapek sampai salasai-salasai bana. Iyo, tapi nyo bantuak ndak nio bantuak. Lai. 3 hari sabalun hari H, awak umuah di masajik. Wak agiah selebaran. Ah, wak telepon nyo gai. Jan lupo japuik sembako ka rumah Pak RT jo. Dari jam 6 pagi sampai jam 11 siang jo. Sampai jam 11 keceknyo. Ko lah jam 12 lah hari. Ndak tibo-tibo lah. Itu kan namonyo, iyo, pambagian ko dapek iyo sampai ka masyarakat. Bisa nyo paguno sakali. Ndak gitu ko awak lai. Bisa. Ko kalau dapek ko harus diagiahan sadonyo mah untuak masyarakat. Iyo, awak kan masyarakat doh, gitu, Pak, sado. Batua. Jaleh nan jaleh kito ko, pambagian ko, ko dapek marato masyarakat itu dapek. Wah, iyo ganas lah, Pak RT, nampak awak, aduh, masyarakat ni, urang nampak awak. Iyo, kalau indak, tu ndak. Ko, namonyo wak Pak RT di warga ko tu, masyarakat tu, inyo tu bisa manilai nak. Yo, bisuak ndak paralu Pak RT apo-apo tu mancalonkan, kalau lah nyo calonkan di masyarakat kalau miko, Pak RT. Kadang masyarakat ko baa lah, Pak RT. Aneh-aneh se. Awak agiah bantuan, inyo lah nan maleha-leha lai. Nah, sampai nan tu ko nyo tibo. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, apo, Pak? Hah? Kapuanyo ado apo, Pak? Pambagian sambako. Bagi sembako. Ya. Capek tibo, ya. Awak dapek kaba subuah tadi, Pak, manjalang subuah. Ndak baa doh. Langsuang agiah, Pak RT. Ndak baa. Mudah-mudahan urang ko paralu iyo diagiah. Beko kecek nan lain deh, warga lain deh. Iyo, iyo, lamo bana. Iyo. Ko agiah lah, Pak. Iyo. Nah, iyo. Agiah kantong sakali tu. Ko dah. Pak RT? Ko ndak pupuak ka, Pak? Iyo. Itu kan untuak diapokan, untuak tanaman. Jadi, hasil tanaman tadi itu kan lah samo awak mandapek sembako. Dah lah, Pak. Eh, ambiak tu. Ha, tu. Ko sembako, Pak? Iyo. Udah. Ko gulo-gulo kareh. Iyo. Pak. Tu kan iyo sembako tu. Pagunoannyo tu. Ado lai, Pak. Nah, itu tinggalnyo tu untuak yang ka sakalompok ko, ha. Tu untuak awak. Ko ado lo untuak nan lain. Ko sakaluarga ka, Pak, ya? Iyo. Untuak sakaluarga tu. Kecek ka warga lain deh. Iyo. Banyak deh, kecek ka warga lain. Banyak leh. Iyo. Iyo. Tu, Pak, salasai, Pak? Iyo. Pulang lah. Dih, pulang, pulang, Pak. Makasih banyak, Pak. Iyo. Hah? Awak ni salamnyo. Awak nan magiahnyo. Iko sembako nan awak agiah ka warga, Pak. Iyo. Nah, iko. Pupuak ko kan gunonyo dibantu masyarakat tu. Bisa untuak tanamannyo bisa maju, kan. Oh, itu. Kini ko kito abihan ko, tibo ndak tibo ko, pokoknyo kito abihan dulu. Deh, oi, bana, Pak, ah. Cubo. Ko, manga ko? Japuik bareh, Pak. Hah? Bareh. Ko, Pak. Japuik bareh baa ko? Bareh bantuan. Oh, ya, sembako yang ba kecek-kecek tu. Sembako. Iyo, oh. Sembako, sembako. Sembako. Ko nyo. Kecek. Kecek lah. Panio ndak lah? Kecek lah. Gulo-gulo ndak, Pak? Iyo. Ha. Gulo-gulo. Ko bisa sai. Masuk lah situ. Ko apo, Pak? Pupuak. Aden panjapuik bareh kamari ka, Pak. Itu den buek becak, mapi dapek kaba tantang bareh sakaruang, gulo sakaruang, cunyo. Ko apo lah ko ah? Itu ado lah nyo, pupuak tu ado lah nyo. Nyo model ko ah. Wak tarang ah, dek Pak RT tu ah. Tanam lado, tomat, ko ai sejenis tanaman, diagiah pupuak tu beko. Kalau gadang nyo iko lah babuah menghasilkan, itulah namonyo sembako. Tu ciek lai gulo ni. Tu gulo-gulo tu. Itu lamo awak manunggu. Iko nah warga nah, Pak RT, ndak bisa di Ndak sabar, ya. Ayolah. Untuang nyo agiah Pak RT nah. Ya. Lai elok Pak RT nah. Demi masyarakat, kan? Demi masyarakat. Iya. Malu urang. Bisuak bilo Pak RT apo, pilih dia deh. Iya. Kecek ka warga lain, gai. Japuik lah sembako lai, apo abih lah lai. Ah, model tu nah tu. Lah lapeh sasaknyo. Indak pandai mintak promosi, indak usaha, permisi deh. Mandongkol lah nyo pai nah, Pak RT. Itulah warga. Oi, Mak Gai, dari ma ko? Eh, Mak Dola, Mak. Wah, dari Pak RT, ah. Acara dah. Duit sembako. Caronyo talua, bareh, pupuak nyo agiah. Wah, caro Pak RT. Ado nampak warga nan tibo lah dah. Malu-malu lo nyo tu, talai banyak sembako dah. Dak namuah jepok kamari lai. Tenang. Kalau pemimpin dak batua, rakyatnyo pun dak. Rakyat jan dak batua. Dulu dek siko amang ajo jalan-jalan lai. Oh, tu, Pak. Tunggu warga lai ko. Wak cari masa, eh, Pak, eh. Ya. Lagi siko ka wak lai, ha. Bialah wak buek pulang. Tenang. Ko ado pamikir. Pak RT pi lolok, eh. Gaya tu, sok bijak, eh. Itulah, kok urang dak baladang tu, ah, unu pupuak dia. Ha, ko surang lah, ado buah. Tukang ojek bapupuak. Tagarok, eh, tagarok, eh. Jujur becak, eh, puak bareh, ceknyo tu, ah, becak nyo. Arok banyak. Pokok jan arok ka bantuan. Nyo numum di masajik tang bareh sakaruang, gulo sakaruang, pupuak. Iyo, Pak RT ado lah main aka ini nah. Main aka bapak tu lah. Den nanga den di. Bisikannyo duo di asistennyo. Agak baru mau deh. Agak-agak banyak aka lah gitu ah. Kecek urang kini korupsi lah gitu ah. Oh, patut lah. Asisten, eh. Nyiaknyo tuka, nyiaknyo balik. Oh, itu bah. Kan awak, wak, nyo makan pupuak, kah? Tu bah, awak sergap gin. Lah. Saya menunggu masa, eh, suku, kah? Saya sergap gin. Lah, lah. Lama, lama. Ini dia, ah. Aduh. Aduh, dalam rumah. Sakik tu, ha. Lah. Di mana, Pak? Iyo. Kito bagi silek. Ya, ya, ha? Deh, deh. Aduh, ha. Wah. Kayu kecek ambo tadi tu, ah. Tanang tu, ah. Oh, ah. Masih ado pambagian. Kalau tanang pambagian rato lah, Pak. Oi, kuyo mantap, Bapak. Oh, kuyo. Kuyo. Ambiak. Ko, Pak. Pak RT awak ko. Ko Pak RT nan rancak cak. Ko nan Pak RT tu yo, yo bana-bana Pak RT. Eh, mari, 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 manga, manga, manga. Ulu-ulu serak. Dia salah. Sembako, sembilan bahan pokok, talua, bareh, ko pupuak. Nan sembako lakang, lakang. Lakang. Untuak sia? Babagi duo. Ndak, Pak, apo se dah. Tapi kan mungkin warga litak kini bagian bisuak. Ah. Bo camat kali. Bo camat, Pak? Yo, tu lurah camat. Lah. Lah, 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 wah, lah, bo camat kali. Nah, kalau kini ko, mungkin urang-urang sawah lah, Pak. Tak tunggu sajo. Pak, basabar. Ayo, ko. Pali karang merek Dola, eh. Karang tu Dola, eh, ko. Nan. Ado kantuak mato Pak Ade, ah. Lah. Ni Pak RT aja. Lah, lah, jangan dia. Kito ko sabagai pemimpin, gimana? Di kantin Pak RT. Di rumah Pak RT. Rumah lah. Bukan lagi di rumah. Pak RT lah. Ya. Pak RT. Lah, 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 awak, awak, bubur, jangan kali. Awak, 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 eh. Awak, awak, eh. Dah mati, eh. Cilik dulu, cilik dulu.